Сахара информационной берег Кюнискута Хартун Курогот, студия Гаевгений Тойтонапуляливи, Магнекл Гастек, Сюрин Сонтан. Джукуской брастера Собьевский и коронавирус на Лилдивитен Бхардлер. Республика Гасаска и Габлемнени Сагаланда. Бюлю город Ленин, он на мир улучшал федеральной базбилиге Берлинлер. Джокуске брастера Собьевский и коронавирус на Рейдаден Бахардлар, Бутугунан Бюгюн, Илдар Ханайсен Николаев и Гнерде. Буджан Бары и ТЭ компания генеральный директор НКТА Алтас Петтар. Лджибут Тюркихи Москва Танкетен Кельбит компания топ-менеджер Дара Биркихи Терлите Тусулехите. Барларен Белюн Тюн Обсерватор Гакильдер Биттер. Анализ ТРЭ СЕН Новосибирская Корка Итан Чопчу Бахарыхтара компания Сюхчекулехите Эмия Уопсай Охтан Джахтан Тейчи Хилджахтара. Эрде коронавирус на Нилджибута Уорбала генеральный директор Наналига Эстедагана Биллялик. Сейчас проводятся работы по помещению в обсерватор. Порядка 100 с лишним еще дополнительных работников ЯТЭКа, которые уже имели контакты с этими лицами. Пассажирам рейсов первый аэрофлот, который вылетел из Москвы 10 и прилетел в Якутск 11 числа, это рейс аэрофлота, и рейс авиакомпании S7, который вылетел из Домодедово вечером 12 и прилетел сюда утром 13, всем обратиться на горячую линию управления Роспотребнадзора или горячую линию Минздрава Республики для того, чтобы мы получили ваши контактные адреса и место нынешнего местонахождения и вас проконсультировали по возможности самоизоляции. Онтан Россияга коронавирунан сүйүс жордон сетте кигарида суу кегер эбии отутүс киги хотулунна. Мантан отутүү хэм Москвага итенне бирди Томскайга онна Новосибирскай облагар. Апертинев штабылы хеттерэтелдернен бужан бары таздойдуттан келбиттер. Республика аэропортарга автобус вокзалларга ронутенге жону тахар транспорттарга дезинфекциялар үйлө айтылдар. Санитарный брастар хасбиди рейс пассажирдарын көрсөн температураларын мэрэдилер. Онтан COVID-19 ырыны Роспотребнадзор регионага халатын таһынан сахарин доробия карсы болон телетелерге кытта саңа неменен бахарар болоктура диен ыры тарганытын серинер штаб салаячыта Ольга Балапкина хетнерде. Республикага маннык вирусу чопчулур тест тегелонне 13 күнүгер келбитерер ерде Роспотребнадзор эрелехеттере тутталара. Аны мантанла балыга лаборатория тыгар туханар болоктура. Наши лаборанты прошли, значит, непосредственно обучение. На базе одной из лабораторий, я сообщу завтра непосредственно, мы оборудуем лабораторию, в которую именно в лабораторию можно будет уже обращаться гражданам не с подозрением на коронавирус, а для того, чтобы, например, определить, у кого-то появится желание выяснить, есть ли у него коронавирус. Но так как мы понимаем, что будет достаточно большое количество обращающихся, поэтому на первоначальный этап мы немного ограничим количество людей. Самолетнан сыры хатчахтымытнан Себастьян Республика Барабытылства та федеральная авиакомпанияларга Сахарин лохтоқтырын билеттерин нолуға соқ төптері лаларгар эти кетелар. Білеген коронавирус атын дойдыларга күйске өре туран Республика жона айынныртана кастанылар, етерен компаниялар билеттерин эбей төлі бірі соқ төптері лбат болан жон ұрғатар. Ордук Аэрофлот, Сибир, онна С7 компаниялар хос төлттері арғыналар. Білеген Республика Барабытылства та эти тілтелері кітта кәфсетей ғытар, онтон Якутия, онна полярные авиалинии компаниялар билеттери нолого соқты төрегілар туынан бағарынылар. Манытенге туристическая путевкалары төнінерейге эби жағалары ылылар. Республикаға мұңғытур білімне болу режима білдерілден қаңала сұлуғын ортады дуза паркатығар Джон Сылджарын бұстақ кемге қатчықтықтыра. Олырын ехірде үлі түбі күрікутын күрдік, күлілері ағаты сиеті, клеткалары растағын күрдік ортады дуза паркатын логын анал сайттан, онына инстаграмтан біле көрі олыру қасет. Аспыцылға республикаға сүйірбе бір сер участагын жоғыз, онына орта предпринимательствоға анан бер биттер Сахарин қығын учоттатаққа болуыз күрі көрдеріген атчығы онына орта Урбан Федеральный корпорациятын халаячыта Андрей Чуев ихнерді. Бүгін Урбаны баз білі өтінен өйе өхін бапростарын бұры бұтылыстыға бол бұтмұнне қарыттылар, Чуев салғы етерінен республикаға олықтоқ бейіне халайыны органын үлетен мөлттоқ болан бизнесі тәрінлері хұдұргұтар тұз сұллағы мәджел үлелі Үлені байыл толыру қайық тақпыт, ұлтығығар ұлықтоқ жағылта дұрожны картыны әбетер, муниципалны бұрайығы тобулоқ сон бігергетен үлені күйіскі ұтық тақпыттен әтілінді.
Республикаға сасқы ғыға білімнен не сағаланына тұймада Краснапыскалатығар қорттопойы растан бөдіңгін бұтар қайнар аралар. Бұ аспыт күйінел өхме ұлығын саңы яқта қағайстывата қостабыд вармас Любава онына раздары қорта қортосқалар. Оны бастан анал техника көметінен сейделен борын растылылар салғы илінен ардылар. Оның күнге 2-3 чеке кулы білімнелер. Білігін манна 9 тонна қорттопой бар, мантан 4 тоннатын анабырға момаға күнгі солынан ұтықтыра. Қалбытын ұғыға дәнігілен неға түйгі тахарықтыра. Қоттопы бұланы бұйыл сіредіней. Тоғы дәтірген сайымыт, погодабыт білі наға Құраннан ардақ түспәкке қоттопы арытша білі сіредіней соғыс. Наға құрупнай болбатық. Онтан үліхеттер үлінен переборкаланынар құлывыра 200 еткен оралылар. Онтайдар барда білі үлінен қаз бірді қоттопы бардың көрінлер сетка ауғалылар. Аммаға құлын тұтарбастығы көніттен же қылларын ұты онына қосқаны ұғыр қыға соғыңырар анал ақсия ұтылар. Бе ақсия бәдде қылдар же қылларын ұғыр тұға түрі ұқсанын атшы тұға тұғыланна. Аматағы ветеринарны сұлыс пөләйттері бұ акцияны үйірге нәйлек тірілделергер, бірділен жоңы әтекілерін құлын тұтарайттан сағала бұттар. Бұ акцияны нәйлене баға түнен өйен, үбінен күттіған, бәйдей сылжыр же қылларын ұғыр тарға ден саналы ақтар едділер. Күн бүгін аммал ұғыры тұғынча 500 сүрбе бір үт 415 қосқа регистрацияны аспыт. Тұн үчілі тұғы нежелательное потомство ағайтарғы, нөтін бәді әдер үттір ағайық болалдыр әрдемет үттін тәрейді біт бұл ақсияны. Бәді үттін көрек көмі күш біт болу өте болды. Бұл ақсия біт үттін бірі неден қайаты біт сүрігін. Амматағы ветеринарны сұлыспа маннық тәрәйімнері тегін бұспаққа ұтар. Ол күрдік нәйленіне же қылын қаянда ұчуаққа тұрғарығар, береметігер вакцинацияны ағарығар үгі сүләнетері ер. Аны мұсыстар айттан же қылларығар анығы неманана чип тұрғарықтыра. Жұма лептоспироз, бешінства, үрі ұтары вакцинациялар, ұттар қосқалар, квартал айы декалимитизация баралар, сылға бірді иеремтей ұтары бұғы ұлалар. Екіз кварталға чипирония болыр. Білігін ветеринардар нәйленіне қымат араңатығар маннық акцияны басқа оңыралылар. Онтан атын күннерге бір астар же қылларығар бастықы көмені. Үксаллақ бұғы майғы тақсар түгенігар әпіресиелері күністі түйінді оңыралылар. Үшіте үт көскі әпіресиетіл бәді. Стерилизация, аттағын, тұғық. Өтеліне ұпықылай, ұпықылдар әлбәділдір, деға бүген неке ғылдарға. Бұ акция түмігінен аммаға үт қосқа түріуіға қонтыру оланан бәйде сылжыр же қылдара білі ағы яқтыра. Лилия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телевидение әті амма. Татыл ұғын олбата спорт әйгетігер білдер көстер мастардары етен тағар бұт төлбе болар. Мантан тұстуға аңды дүйкі түгілі чемпионы әйінна кентей Кочкин, Қайхарджет Анастасия Михайлова онтан да түттар күна түйіндерін тақсы өттіра. Олба ұтчаттара оның ғолыра мастардығы көріңінен ұтымнақтық, істейіліктік жарықтын алылар. Ол құрды кәнекі салыларға ұтчаттартан үз сақасын спордың мастардығы тие үйінділер. Білігін кенелер істейілерін бұраттыра салғылылар. Бұ айын Монголия барын көбедім. Монголия барын бастағы Онна анапаға барын бастап едім. Онна бұл қаратын едірін әнін жағын баға ашты. Масады тоғдар бақ осайынан. Әсанатының ең қайдаған. Онна физический ең қайыған. Қақтақ болаңын.
Бухаин тоха Азербайджанга барадюдым. Оноран поставудым. Ариан Неустроев үйіз классын жарықтанар батутчу стаста мажыны. Онтон жолус жарығын саңы сағалатарда бәрт жоғын баға саналақ. Мен амыстықы бұл мастадын сөбілеуетім. Бұл ұлыс приемдері білі. Мастады бейтінің өреттер. Күстақ болабыд, бартын қиябы болабыд. Ачаны хетелек болабыд. Мастарды ғытын хөбілеуетім. Ұлыс үжей. Онна мадес байшып, аялка баканып күддік чемпион болықпын барығын. Спорт ханның бағарар көріңі табығаста ұслуобияны сөптіғ жарықтанар тренажордары ірдір. Маны сәрге иделерігер бәрінілі тренер өлететтен бұғатшы тұтылықта. Бұ оғылыға ұсайынан мен тоға жарықты дебулақына сыл зыздашы тұрғын алар, бәдірін олықтырғыр индедергер. Онаттан международный Крахтилеге, республика Крахтилеге, тие уйнелерге ден мен сидейле, хлора бағарауын келінеге. Білеген мастарды ғыта жон болғам тұтын тардар ғына олыс сайынна тобусты. Ығыла-қағыла көріқтен әрекез, кейі кетер спордың көріңе болы. Оның индикетін ұлаққан түйілгелерге, олба мажиналын ата үсті дағаны дұрғанлықтық ейлерге бағарабыт. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Бұл жасқа сақалы тұлынан тақсар соның мәдетінне кетенге болуын әнігі сәфірге көрсе қадері.